Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babedongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bunu bwa wenge di mala olanga o mwenge mwa David mulonde ebweya mwimba mwao mwa boso na di malangamo esele biso di longe mwenge dum na minei naleya te ikola leme. Naleya te ikola leme na lokoli la midumbu ke na longi na ngudi nyese na ema esi besu osesalo balamla moi osesalo balamla moi onyola bwana kusino onyola bwana kusino abonamie le obeyidi binyo ya balemba dia abewudu na binyo mbonji to binyo lo si dileya ya longo se salobala ya longo se salobala lola tena ye longa bwam lola tena ye longa bwam. Edubeti kebe yongo kenjise biso ne yalango Kristo Yesu. Amen. Mwenge mwa David ebweya otenetila bena mwenge mwemba mwa mwa boso onyola jabea la masoma obeya Yehova masau a wase nyese. Amen. Abandolo o Kristo bebeledi nde be owanan bende ojobeya Yehova masau awase nyese nde o bene etukwedi bepepe bamatutele nde biso na dite misea ma mnyenge o boso bwa loba nje na ye na iwelebe mbombo ebanja munu munyenge mumatutele na diwele pe joba masau ne madoi masu mangame osengane na mo nyambe weke oda soni te misea ma mnyenge o boso bwa Yehova obeya mo Yehova masau muna tete muna yeye na bina mambo mayo kibe mena madibele bebolo baloba o malonge masu kekise ponde ewola pamblane biso na tabilane biso nde tolambo wenge disangame mbola biso na disi te misea ma mnyenge disobeya Yehova masau ye pete na diwo dipudi ojembe biso jongele neni Paulo atano alongo otete na ndabwa beboa di longe Yehova jobe mo masau di te misea ma mnyenge na mlema masu oboso bwa bejedi bao bandedi momene anamse biso tongo ya na yen eyalao o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Tete eyala ngonde ye jomele biso otutele biso ojobeya owa masau otutele biso ote miseya ma mnyenge oboso bwa bejedi bongo ye nde ngaba na manongono. Ngéndé ŋgaba ndí manɔŋgɔnɔ́ ónyólá ɓôn bunyá ɓwá wɛ́ŋgɛ, di mateyɛ́ wǎ miséá má muniɛŋgɛ, di mǒɓéá owǎ masáu e ó ɓejedí ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá ndedí. Di masombísánɛ́ owǎ ó ɓosó ɓwá tɔ njíka nyay á ɓetɛ́mɛ́ dí ndé. E sɛlɛ ná dí pétisɛ nîn nyɔ́ŋgí, dí pétisɛ pɛ́ yé na eɓolédí ónyólá ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ ó dína lá Yésu Krístō. Eɓɛ́ mpúlí na jěmea lá m̀ɓówedi tɛ́, tɔ njíka nyay á diɓóa ndé. Eɓɛ́ mpúlí na jémea lá núnyéná nyé ó ɓeɓoa á te tɔ njíka nyay á ɓeɓoa ndé. Ŋga mukúsa ŋga mú ná nyué, ŋga nú núɓɔ́lɔ́nɛ́ mú na tetɛ́, muséá mwá muniɛŋgɛ ó ɓejedí ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá ndedí. Ónyólá ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá makɔtɔmɛɛ́ ó búnyá ɓwá nyambɛ́ tɛ́ ó timisɛlɛ wǎ masôma nîn kɛ́ íɓɛ́ jabea lá ábū, nîn kɛ́ íɓɛ́ tetɛ́ jabea ɔ lá ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ó yéne ekombo ásu. Toɓotoɓo m̀ɓóko má mwembá mɔ́ŋgɔ. Ɔŋgɛ́lɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ jánda lá munyɛŋgɛ mwá júkea lɔ́ŋgɔ na musɛ̂ŋ mwá bíya lá sombisanɛ owǎ ónyólá eɓɛ́ é ɗáŋgɔ ó ɓosó ɓwá ɓetɛ́mɛ́ dí ɓɛ́sɛ̄. Wɛ́ŋgɛ é ɓɛ́ bísɔ́ búnyá e dí malabɛ́nɔ̄ ɓeɓélédí ɓɔ́ŋgɔ na jóɓea lá wǎ masáu má mawɛ́ bisɔ́ mléma na tɛ́ lá miséá má muniɛŋgɛ ónyólá kaŋgɔ́ júkea lɔ́ŋgɔ ó Krístō Yésu nyá bwíndɛ́. Amen.